Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tayrugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ni Maria Alaat. Adda iti balasang ngagnagan iti Maria ubing. Nasingpet ni Maria kan nagagat. Nakurapay laeng ti adda apa nagbiag na. Agmaymay sanday ti ngagbibiyag gapo tapim mo sayon ti inana. Awan ti mayat a makipagayam kankwana no di ni gabino amay sa abaro. Nalaad ni Maria ken nangisidpay ken nagado ti rotong-rotong iti bagina. Dayta ti may sa arason no apay adida kayat nga asitgan. Kas iti may sa nga aldaw ken Agyang manak, nakalaba akon. Adayo ijay karayan, ngam nasaysaya at nga ijay tinaglaba. Tamabibiit ti aglaba, taado ti danong. Ay, rutong-rutungan. Aglisi ka man iti dalan ko ta mga no maakaranak iti kinalaad mau. Naglawa ti dalan, nano. Dayta ti ganaban. Hey! Rutong-rutungan. Anya, matan. Indoron nak ni nano. Iso ang tilinaba. Naipakbumatan. Sayang ti bambanog ko ang naglaba. Agsubliak manan ijay karayan. Tapno gaw-gawak dagito'y narugitan alinaba. Ay, agpaangin nakpayla dito'y paraangan ti kalapaw. Lumang abak iti sa diwang angin. Balasan ka. Nakain-in umak. Mawawa. Ina, saan kayo kadi amadurman kanyak? Tamakiinom kayo? Saan na balasang ka? Huh? Alaan balasang ka. Ikan ako maitidanaw. Un ina, mabitla ang tainak mangala. Ay na, nabang aranak nga iminom itidanaw balasang ka. Agyamanak ka. Amangan numabisin kayo ina, at dalining tak akamuti. Saanan balasang ka? Sige, agpatuloy akon. Papanan nyo kadi ina? Di tabangir abantay. Adayo pa'y tipagnaag. Ha? No kasta nga rod ina, mabitla ang tainak bungunan tay lining tak akamuti. Tapno adda ka ninyo numabisin kayo. Ina? Kalaat anak pukaw? Sa dino ti ayannan? Aginanaak pa'y. Tani, nagdagaan. Sana bali ta nakagaikak maten. Ay, agtugawak pa'y la dito'y sirok ti kayo. Naimbag dito'y tanalinong. Ay, naimbag dagiti tumatayab. Tanaragsak da nga agal-laal latiw kadagiti sangatoy kayo. Ngamsyak, nalidayak. Gaputa awan ti mayat ang makipagayam kanya. Maria? Ha? Gabino, si kamat gayam. Wen, adda ka gayam dito umam. Gabino, apay asaan ka amabuteng kan madurman kanya? Idinto ta amin akalugaran ta, kat saandak akayat nga asitgan. Dangrandak pa'y kit di Apay ko makabutan kan kadurman ka ngay. Nasayaat ka matatao? Saan nak akadurman? Saan? Agyamanak no kasta. Anya ti ibagam kanya? Taaping inasitgan na? Awan, gap-gapo ko la dita umak. Ket nakita ka nakatugaw dito eh. Iso nga inasitgan ka. Ay, nagpara.
Un nga rod. Mabit lang nga. Inak agsakdo di ta ubog. Ta uminom ta. At dapag ikak iti danom. Ison ti kargaak. Rabiin, ngamjak pa'y la makaturog. Iso adituyak pa'y laang paraangan. Buy-buyaak dagiti bitwan sa dilangit. Balasang ko. May sa abakat. Kalaat anag parang. Kasla mabigbig ko. Balasang ko. Mabisinak. Ikan na ko maiditaraon. Wen ina, ikan kayo. Ado tiliningtak akamote. Talaga, anasingpot ka. Iso amay kari kalaunay. Nga agbalin, anapintas, abalasang. Ti bakat? Nagbaliw tilangana. Maria, gaputa na singpot ka. Supapakan ka. Pagbalinan ka, analibnos, abalasang. Iti kasta, kat umado ti gagayem mo. Kan saan da kan akadorman dagiti kalugaram. Siyak ning kantada libnos. Kat manipod ita, agbalin kan, analibnos. Anya ti... Nakapimpintas kan, Maria. Kasta ti maiparbang alangam. Gaputa na kasaysaya at ka at tao. Sa dino ti... Awanan ti engkantada. Nagpukawan. Ammom kaday gabinaw anak kaw. Adda nakitak ije paraangan ni Maria a babae. Babae, tatang? Wan, ket nagpintas launay. Big no asinaw. Ngamjak met amaw. Anya teraramidan na ijay. Jak amaw. Ngam kaliklikod ni Maria. Ngam iditim maliaw. Ket imisang. Saan met ani Maria? Ngamen, nagpintas launay. Siyak daytoy gabino ni Maria. Ha? Maria? Katimtimak mo ngagpaiso ni Maria apagayam ko. Siyak daytoy gabino. Si ka ni Maria? Wan, Agure ka. Kasano nagbalin ka akasta, Maria? Nupudno asi ka dayta. adda nagparang kanyak nga engkantada. Ket binaliwan na tilangak. Anya? Inkantada? Wan gabino. No kasta? Pudno asi ka ni Maria? Ay na, nagpintas ka Maria. Talaga nagbaliw tilangam. Ngam, sika kumalaang ti makaam mo iti daytoy gabino. Sika laang tinangibagaa. Gaputa ang mga noan niya pa'y ti aramidan dagiti tao kanya. Mabuti nga. Anya nga rin ti aramidan ta? Pagparangan ta apim manawan ni Maria. Ket siyak ti simukat dito'y kalapaw na. Ha? Baliwak tinagan ko. Ket pagbalinan tan Ameri. Sige, no dayta ti kunam. Balasang ko. Ada ka dita raon mo dita. Ikan na ko mata talaga mabisbisinak. Ha? Ay, naglaad abakat. Kan nagadumot ti rutong-rutong iti bagina. Ay, talaga gayam amakadurman ti kasta alanga. Kaasimat iti abakat. Kas kanyak idi. Kit kita anak matlatan balasang ko. Uy, awan na ka day. Kadurman na. Saan ina? Amoyo ka di? Kasta tilangak idi. Tikas idi langayo. Nakakaasi kayo ina.
No kung maagpakita daytay nasaya at nga engkantada. Takid dawak abaliwan na kumamot tila ngayo. Gaputa sigurado akadurmanda kayo dagiti masabat iyo. Agluluwa ka, balasyang kaw. Gaputa maasyanak kada kayo, ina. Mabisihinak, balasyang ka. Uwan, ina. Umay kayo dita kalapaw. Tamangan kayo itilinutok. At dain na po ikan si daan. Pastre ka nak, dita kalapaw mo. Uwan, ina. Tapnumangan kayo. Umay kayon. Umay kayon. Ayan nanti bakat. Kalaat anag pukaw. Anya ka din da ito'y ang mapaspasama kanyak. Anya dag ito'y akinadatdat lang. Si kalat tanti sarsaritaan dagiti babbaro a kalugarak. Apay, sa dino tinagapgapuam asoli ti lobong, taapay nga dangka ditoy? Ay, kwa, Layla. Kabagyak ni Maria. Katawanan ni Maria. Iso asya kung ti agnaid ita dito'y kalapaw na. Pumanaw ka ditoy, awanan ka itibain. Si kalatan ti pagduyusan dagiti babbaro ditoy? Saan kumat abasol no agduyos da kanyak, Layla? Pumanaw ka ditoy, agsubli ka iti naggapuam. No di ka pa'y pumanaw. Ang mga no ikak iti piglat day tarupam. Amom, Layla. Iso nga awan ti agduyos kan kaabaro. Gaputakas na ti ugalim. Na nasaya at kumati pa nagpuspusom. Sigurado nga ado ti agduyos kan ka. Anya? Kandi ka agdanag. Gaputaawan ti magustuak abaro nga agduyos kanyak. Anya? Laglagi pam ti imbagak, Layla. No nasaya at ti panagpuspusom, sigurado nga ado ti agduyos ken ka. Adto ti lining taasabaken kamote, tata. Alaan yun, tapno adda taroon nyo. Nang runat ako nayo sakit ti bagbagiyo, ken mabisin kayo pay. Agyaman ak, balasang ko pintas. Sige, tata. Siya kun ti mga wit iti daytoy nakabasket at taraon. Ta itulod kun ije pagnanaedam. Kaasi kayo mat. Nagsaya at kan balasang ko. Sige, tata. Intayon. Kan ilutwan kayon tupay ije pagnanaedan nyo. Tapno di pay iso nga aramidan nyo. Ay, saanen? Umdasan day ta itad mo kanya kataraon. Aguray kayo, tata. Sa dino ka di ti pagnanaedan nyo. Ayan ti kasarsaritak alakay. Kalaat anag pukaw. Ni, apayakas to eh. Kasla ka na yun nakngagtagtagainap. Maria, sana ka diya makasingakan ka. Saan, Gabino? Amangan mat ngamin na makaturturog kan. Saan matkit di? Maria, mabalin ka diti agdaton kan ka. Gabino? Amom ka di nga idi pailaeng. Nakarik na akon iti ayat kan ka. Nga ure idi saan ka pailangan na pintas. Maaya-ayo ak iti boses mo. Kang runahan iti ugalim. Gabino? Ket ita, saan ko na malapdan ti riknak? Isungad tuyak amang ibagaken kay ti marikriknak. Gabino? Saan ka apilitan na mga klon kanyak? No awan ti ayat amariknam para kanyak. Ngam ulitek. Napudnuaken ka. Ay ayaten ka, Maria. Kat agkalaysa kayo na. Ta nagkinaawatan kayo gaya man adwa. Wen tatang, Gabino? agkalaysatan. Ket agbiag ta naragsak, Maria.
Anya ti makunayo adwa? Anya da iti a lugar, Maria. Sa dino ti ayan ta. Nagpintas dayto a lugar. Makita yu ka diti aglawlaw? Napalawlawan iti nagduduma sapong. Engkantada libnos. Dito'y kayo lobong mingag kalaysa. Maria, Gabino. Da kamin ti makaamo iti panagkalaysayo. Kat ti kinalibnos mo, Maria, agtalina adlatakan ka, aginggat inggana. Gaputa namin anon anasubok ka. Kat nakapasaka iti panubok ko. Ngaron, agtalina ti kinalibnos mo. Nagasat ni Gabino nga agbalin nga asawam. Engkantada libnos. Agbiag kayo iti nasaya at awagas? Kat saan kayo kung mga agbalbaliw iti kinasaya at yun? Pinagkalaysa nga ro da Engkantada libnos, da Maria ken Gabino, iti lubong da nga engkanta siya. Kat kalpasan ti kalaysada, nagsublidan iti lubong dagiti tao. Nagbiag daan naragsak ken ataan panagdayaw iti Diyos Apo anamarswa. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Virgie Paclay iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggagat ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.